Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikufikira aliyense, komanso zintchito zizipezeka ndikufikira aliyense, nchifukwa chake tizipereka ndalama zosiyanasiyana chonchi. Popeza tinali ndi mavuto, timapereka mtukula pa khomo, ndipo sitisiya chifukwa tikudziwa kuti ambiri mkadavutika. Komanso tifuna ndalama zichulukitsidwe, tikhale ndi zikhwaya zathu anthu olemera mabiliyoneya bathu ochita kulenga mwadaladala. Ndifake manifesto yathu tayika zinthu zimene zikhoza kuthandizira aliyense, achinyamata apeze mpamba woti achite mabizinesi wawo bwinobwino. Ndipo mwadaladala tipereka 1 million kwa achinyamata ndi azimayi 1 million kuti nawonso business yawo ipite patsogolo. Komanso kuti tipereke mwadaladala chimene tikutchula 10-10 challenge, kuti 10 million kwacha ziperekedwe kwa anthu 10,000 business zawo zimene zili zikuluzikulu pang'ono zikhale zikuluzikulu pakulu. Ndiye kuti tikhala ndi zikhwaya kwathu konkuno, komanso vana vanu aja akabadwa tiwapatsenso tsogolo account kuti 500,000 kwacha ikhale invested kuyika mu account ya mwana ameneyo, koma ichulukitsidwa mpaka na zaka 18. Pokwana zaka 18 mwana amene uja ni milioneya kale. Ndiye kuti tikatere tathana ndi umphawi ku Malawi, chifukwa tikuchita dala kuti zinthu zonse zikhale bwino, tsogolo likhale bwino, masomphenya wathu a 2063 akwaniritsidwe mokomera aliyense. Tayika magetsi kwina kulikonseko, kale magetsi ku Malawi kuno. Ine nsanakhale president musanandisankhe 2020 anali wofikira anthu pafupifupi 11%. Mwina nika kapointi kake tingonena kuti 12%. Koma kuyamba nthawi imene ija mpaka lero zafika 25%. Zaka zonse kumbuyo konseku 12%. Koma in 5 years tachulukitsa kufika pa 25. Tifuna kuti pa 2030 ikhale 75. Tifuna dziko lonse achinyamata, atsikana, azimayi amene machita mabizinesi ofuna magetsi aliyense akhale nawo. Tamanga sukulu zambirimbiri kwina nkonkuno. Tifuna kuti zimenezo zithandizira aliyense. Chimene takhala tikuchitachi ndi kuthirira mtengo wa zipatso uja, kuti zipatso zake mudzadye kutsogoloku. Ndiye mkalola kuti wena pa 16 September lapa mwezi wa mawa adule mtengo umenewu, zipatso zake simuziona. Chifukwa maziko tayalawa timathirira mtengo wa zipatso kuti aliyense wa ife tsopano tikhoza kunjoya bwinobwino. Mwapulika bati? Chiuta mtumbikeni Mose. Osayiwala 16 September chongi tambala wakuda chizindikiro chake badi. Osaponya badi. Nanga simwakondwera ni vitumbiko mumba. Mwakondwa. Ndino angari mwakondwera kuti mnyamata akuyimirira achinyamata wonse kumpoto pakati ngakhalenso kumwera. Ndiye kuti dzikoli tiliyendetsa ndondomeko yakuti lithandize aliyense. Zikomo kwambiri chifukwa cha kutchereza kwanu. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Mtsogolo wa dziko lino kuyankhulatu kuchina mpindi cha anthu amenetu anasonkhana kuno ku Misuku mboma limene lito la Chitipa. Mujatu timafotokozera kuja kuti mtsogolo wa dziko lino kummawaku anali kunthaliretu kumenetu amakatsegulira chipatala chatsopano kumeneku kunthalire. Kenaka anayimatu pa boma, pa Chitipa boma, nde kenaka chinamkomeranso kuti to alunjike ku Misuku
kumenetu kumalipidwa khofi kuno. Ambiri amalima khofi komanso nthochi zijabu zimene mmaziona mu Mzuzu, mu Lilongwe, Blantyre, zambiri zimachokeranso kuno ku Misuku chifukwa anthuwa ndi alimi. Kuno kunafikatu mwana wa munthu monga amene ikumakhalira misonkhano yonse kunonso Misuku inayankhula. Nde pamenetu dziko lino watsika pasanja komanso galimoto zake pamene zakhala zikulunjika kuti zichokepo pano. Ifeso bwanji titsanzike m'malo mwa anzanga onse amenetu tinagwira ntchito kuno ku Misuku. Ine dzina langa ndi Chisomo Manda, mwakoma nonse. Bye bye. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.